Les peuples autochtones d'Amérique du Nord possèdent des systèmes de genre qui dépassent la dichotomie masculin-féminin occidentale, notamment à travers le concept de Two-Spirit. Ce terme, utilisé depuis les années 90, regroupe des identités de genre et des rôles sociaux qui intègrent ou transcendent les aspects masculins et féminins traditionnels, ou plutôt occidentaux. Historiquement, chez les Navajos ou les Sioux, mais aussi dans d'autres tribus en Amérique et voire en Sibérie, ces personnes occupaient des rôles sociaux et spirituels importants. S'ils pouvaient parfois être marginalisés, ils jouissaient cependant d'un pouvoir ou d'une influence, ils n'étaient pas ostracisés. Mais avec l'arrivée des colons européens, il y a eu une criminalisation et une marginalisation de ces identités et l'imposition de normes chrétiennes et patriarcales. Aujourd'hui, un mouvement de revitalisation et de décolonisation vise à réinstaller la place des Two-Spirit dans les cultures autochtones, célébrant ainsi la diversité des genres et la résilience culturelle. Cette binarité des genres est dominante dans les sociétés occidentales. C'est le modèle paulinien, hérité de saint Paul. Mais est-il universel? Est-il naturel? L'exploration des identités de genre des peuples autochtones d'Amérique montre qu'il n'en est rien. Certaines cultures ont développé des systèmes de genre plus complexes, incluant des identités qui transcendent cette binarité. Et le terme Two-Spirit est un concept autochtone qui désigne des personnes incarnant à la fois des aspects masculins et féminins ou d'autres identités de genre en dehors de ce cadre binaire. Comme je vous le disais, ce terme est utilisé depuis les années 1990 pour englober les identités de genre et de sexualité variées qui étaient historiquement reconnues par les peuples autochtones d'Amérique. Il a remplacé les termes coloniaux, souvent péjoratifs, comme berdache. C'est comme ça qu'on qualifiait les Two-Spirit au Canada, par exemple. Par exemple, les Navajos du sud-ouest des États-Unis parlaient de Nadli, ceux qui se transforment. Tandis que les Lakota, c'est-à-dire des Sioux du Dakota et du Canada, ont le terme Wingte, homme se comportant comme une femme. Les personnes Two-Spirit occupaient souvent des rôles sociaux et spirituels spécifiques dans leur communauté, notamment en tant que guérisseurs, chamans, médiateurs spirituels entre les mondes ou artisans. Je vais vous donner quelques exemples dans quelques tribus. Chez les Navajos, les Nati, qui signifie celui qui est transformé ou celui qui devient l'un ou l'autre, les Nadli étaient donc des personnes qui incarnaient à la fois des qualités masculines et féminines. Et cette catégorie englobait à la fois des personnes assignées hommes à la naissance adoptant un rôle féminin et des personnes assignées femmes à la naissance et adoptant des rôles masculins. Les Nadli étaient souvent considérés comme des médiateurs entre les sexes, ayant une compréhension profonde des expériences masculines et féminines. Et leur capacité à naviguer entre ces deux pôles leur conférait une sagesse particulière en faisant des guides dans les relations humaines. Ils jouaient un rôle central dans les cérémonies de guérison, où ils utilisaient des prières, des chants, des rituels, pour rétablir l'équilibre entre le monde des individus et le monde spirituel. Ils devenaient également chamans ou guérisseurs, pratiquant des rituels visant à soigner les maladies spirituelles et physiques. Leur lien avec les forces surnaturelles était souvent perçu comme une bénédiction qui leur conférait des dons de divination ou de communication avec les esprits. Chez les Lakota, du Dakota et Nakota, les Wingte étaient des personnes assignées hommes à la naissance, mais qui adoptaient des comportements, des vêtements et des rôles sociaux traditionnellement féminins. Chez les Wingte également, ils étaient associés à la spiritualité et au rituel. On croyait qu'ils avaient une connexion particulière avec le monde des esprits et ils possédaient des dons de voyance et de prophétie. Tout cela, bien sûr, dans un cadre animiste que je vais présenter tout à l'heure par la suite avec les thèses de Philippe Descola. Certains également étaient amenés à être des chamans, guérissant des membres de leur communauté grâce à leur connaissance des plantes médicinales et des prières rituelles. Et ils jouaient eux aussi un rôle dans les cérémonies spécifiques telles que la danse du soleil, dans laquelle ils pouvaient bénir les participants ou assister les hommes engagés dans les épreuves de résistance. Leur bénédiction était également recherchée pour les nominations de noms rituels et pour les rites de passage, car leur double nature était vue comme un symbole d'équilibre et de complétude spirituelle. Donc vous voyez, ils jouaient un rôle vraiment important du point de vue social et spirituel. Un dernier exemple, chez les Omaha, les Osages et les Pancas, on trouvait les Mixuges,
Chez ces nations des grandes plaines, le mixage était des personnes dont l'identité de genre ne correspondait pas strictement, là encore, au rôle masculin et féminin. Leur importance dans les pratiques spirituelles comprenait, bien sûr, là encore, un rôle important dans les cérémonies sacrées, dans les danses rituelles et dans les rites funéraires. Dans ces différentes traditions, les personnes tout-spirites étaient souvent considérées comme des êtres ayant un rôle de pont entre les mondes, capables de naviguer entre le domaine masculin et féminin, le terrestre et le spirituel, l'humain et le surnaturel. Et leur statut leur donnait une légitimité pour accomplir des tâches sacrées, car ils étaient perçus comme plus proches de l'équilibre universel recherché dans de nombreuses cosmologies autochtones. Et loin d'être marginalisées, ces personnes étaient généralement respectées et valorisées au sein de leur communauté, bien que la colonisation et l'imposition de normes occidentales aient fortement bouleversé ces traditions. Alors les Tout-Spirites occupaient également un rôle important dans la transmission des savoirs artisanaux et culturels. Pourquoi ? Eh bien, parce que leur identité, mêlant des aspects masculins et féminins, leur permettait souvent d'exceller dans des métiers ou des compétences qui, dans un cadre binaire, étaient associées à l'un ou l'autre des autres genres. Comme partout, dans de nombreuses sociétés autochtones, le travail artisanal était divisé selon les genres. Les femmes s'occupaient généralement du tissage et de la poterie, ainsi que du travail du cuir, tandis que les hommes étaient responsables de la chasse, de la sculpture ou de la fabrication des armes. Cependant, les personnes tout-spirites avaient souvent accès aux compétences des deux sphères et se distinguaient par leur polyvalence. Chez les Navarros, par exemple, certaines personnes tout-spirites étaient reconnues comme des maîtres tisserands, créant des textiles à motifs complexes et avaient une valeur spirituelle sociale importante. Chez les Cherokees, certains tout-spirites excellaient dans la fabrication de poterie, qui servait à des usages domestiques et rituels, là encore. Dans les traditions des Indiens des plaines, les Lakota, les Cheyennes, les Blackfoot, les Tout-Spirites fabriquaient des tenues rituelles, des coiffes, des perles brodées et des mocassins, souvent destinés aux danses sacrées et aux rites de passage. Les personnes Tout-Spirites étaient également reconnues pour leur talent dans les arts de la performance, du chant, de la narration. Et ils jouaient un rôle central dans la préservation de la culture et de la mémoire collective de ces peuples. Pour prendre un peu de recul théorique par rapport à ces exemples, on pourrait se référer aux travaux de Françoise Héritier. Françoise Héritier qui a succédé à Claude Lévi-Strauss à la chaire d'anthropologie du Collège de France et qui a analysé les distinctions culturelles entre le masculin et le féminin. Ces théories peuvent être appliquées pour explorer comment certaines sociétés autochtones conceptualisaient des genres au-delà de cette dichotomie qui nous est habituelle. Ces rôles donc transcendaient la simple dichotomie homme-femme et étaient respectés et intégrés dans le tissu social. Pourtant, le Tout-Spirit, ce concept, a été combattu par les colons. Pourquoi ? Sans doute parce qu'il était un signe de paganisme. Les Indiens étaient-ils d'horribles sauvages, des êtres contre nature et donc à civiliser, à évangéliser ? Quittons les Indiens quelques instants pour mieux y revenir. Et revenons aux racines mêmes de la culture occidentale. On trouve dans la Grèce antique des pratiques religieuses, artistiques ou sociales qui illustrent cette non-binarité. Cette question de la non-binarité dans la Grèce antique est complexe, certes, car les catégories contemporaines du genre ne correspondent pas exactement aux conceptions antiques. Cependant, plusieurs éléments indiquent que le genre n'était pas strictement binaire dans certaines pratiques religieuses, mythologiques et même sociales. Prenons l'exemple de la mythologie grecque. Plusieurs figures remettent en question une stricte binarité des genres. Tirésias, le devin, est célèbre pour avoir vécu à la fois sous une forme masculine et féminine, après avoir été transformé en femme par les dieux. Hermaphrodite, fille d'Hermès et d'Aphrodite, fusionne avec la nymphe Salmakis, devenant une entité intersexuée. Dionysos, le fameux Dionysos, celui qui sera célébré tout à l'heure en troisième mi-temps de France-Écosse. Dionysos, dieu du vin et de l'extase, est souvent représenté avec des traits androgynes. Ce ne sera peut-être pas le cas ce soir. Et associé à des pratiques transgressives du genre. Dans le paganisme grec, certaines pratiques religieuses autorisaient ou encourageaient la transgression de normes de ce genre. Les prêtres de Cybèle, dans la Grèce et dans la Rome antique, appelés aussi Galles, étaient souvent des hommes qui se castraient et adoptaient une apparence féminine. Les rituels en l'honneur de Dionysos impliquaient parfois des hommes portant des vêtements féminins,
reflétant un brouillage des identités de genre. Et il est vrai que dans la vie quotidienne, la société grecque était fortement patriarcale et structurée autour d'un modèle binaire, où les hommes étaient associés à la sphère publique et les femmes à la sphère domestique. En témoignent les pièces d'Aristophane, par exemple, Lysistrata. Cependant, certains éphèbes, jeunes hommes, pouvaient être idéalisés d'une manière qui brouillait les codes masculins traditionnels. Et la notion de genre performatif, notamment dans le théâtre, permettait aux hommes d'incarner des rôles féminins sur scène, ce qui trouvait là un espace de réflexion sur l'identité de genre. Ce qui ne se pratiquait pas d'ailleurs que dans le romantique, mais également dans le théâtre français jusqu'au XIXe siècle, me semble-t-il. Je pars sous le contrôle de madame. Non, je dis une bêtise, mais bon, oui. D'accord, pardon. Donc malgré ces éléments, il n'existe pas de catégorie juridique ou sociale équivalente à la non-binarité contemporaine dans la Grèce antique. Le cas d'individus sortant du cadre binaire était souvent cantonné à ces sphères spécifiques, la religion, le théâtre, la mythologie, mais peu intégré à l'ordre social dominant, alors que c'était le cas chez les Indiens. Pourtant, chez les Grecs, les identités de genre étaient parfois plus fluides qu'un simple modèle binaire strict. Alors peut-on aller jusqu'à penser qu'il s'agissait, en luttant contre la non-binarité chez les Indiens, est-ce qu'il s'agissait d'un combat contre le paganisme ? Paganisme étant un terme qui désigne de manière générale les croyances et pratiques religieuses, polythéistes ou animistes, qui existaient avant la diffusion des grandes religions monothéistes. Terme qui a longtemps été employé de manière péjorative par les chrétiens pour qualifier les religions non chrétiennes, et donc les pratiques indiennes. Il semblerait que le paganisme soit plus tolérant en matière d'identité de genre que les monothéismes. Ce qui explique l'acharnement avec lequel cette culture du two-spirit a été combattue avec l'arrivée des colons. Les systèmes de genre non binaires des peuples autochtones ont été perçus comme déviants et ont été stigmatisés, comme païens. Les missionnaires et les colons ont tenté d'imposer des normes patriarcales qui ont tenté d'effacer des pratiques et des croyances locales. Une référence incontournable sur ce point est Éric Fassin, dans son ouvrage « Le sexe politique, genre et sexualité au miroir transatlantique ». Fassin explore comment les perspectives de genre qui se croisent avec des enjeux de pouvoir et de colonialisme. Et c'est un aspect crucial pour comprendre la stigmatisation et la revitalisation des identités two-spirit. Donc, les personnes incarnant ces identités hors normes pour les Occidentaux ont souvent été persécutées et ostracisées. Les Espagnols, les Anglais les considéraient comme pervers, comme sorciers. Mais malgré cette oppression, les personnes two-spirit ont continué à jouer des rôles essentiels au sein de leur communauté, souvent s'adaptant aux nouvelles réalités coloniales, tout en préservant leur savoir et pratiques culturelles. Donc il faut souligner, pour conclure, l'importance de reconnaître les systèmes de genre au-delà de la dichotomie masculin-féminin et réfléchir à la diversité des expériences humaines au-delà de tout ethnocentrisme. On peut insister sur le fait que les classifications de genre occidentales ne sont peut-être pas universelles, tout comme n'est pas universelle la configuration paulinienne de la famille, comme nous l'a rappelé Lévi-Strauss, et que la reconnaissance des identités two-spirit montre la richesse des systèmes de genre qui existaient au sein des sociétés humaines, et en particulier chez les Indiens. La reconnaissance de ces identités, aujourd'hui, est aussi un moyen de réparer les injustices historiques et de célébrer la diversité humaine dans toute sa complexité. On ne peut qu'encourager le public à se questionner sur ses propres perceptions de genre et à envisager la richesse des perspectives culturelles non occidentales. Pour cela, la lecture de Philippe Descola, et notamment de son ouvrage « Par de la nature et culture », publié en 2005, peut être avantageuse. Bien que Descola n'aborde pas spécifiquement les identités two-spirit, son approche des rapports entre nature et culture offre un cadre analytique pertinent pour comprendre la diversité des genres au sein des sociétés autochtones d'Amérique. Reprenons ces questions inaugurales. Qu'est-ce qui est naturel? Qu'est-ce qui est culturel? Qu'est-ce qui est universel? Ce sont des questions difficiles dans la mesure où la représentation de la nature ou la représentation d'une norme naturelle, à supposer qu'il y en ait une, ne se donne que dans une représentation culturelle.
Nous n'avons toujours accès à la nature que par le biais d'une médiation culturelle. La nature est toujours une représentation. La thèse de Philippe Descola sur la relation entre nature et culture repose sur une remise en question de la dichotomie classique qui les oppose, héritée de la pensée occidentale moderne. Dans Par-delà nature et culture, il montre que cette opposition n'est pas universelle, mais résulte d'un mode spécifique de classification du monde propre à l'Occident, et particulièrement depuis Descartes. La thèse de Descola sur la distinction entre nature et culture peut être mise donc en relation avec la question du genre, en remettant en cause l'idée selon laquelle la binarité des sexes et des genres serait un fait naturel et universel. De la même manière que Descola montre que la séparation entre nature et culture est une construction propre au naturalisme occidental, les études de genre ont démontré que la distinction entre masculin et féminin est elle aussi une construction sociale et culturelle, et non une réalité objective et immuable. En tout cas, la question se pose. Ce n'est pas évident. Dans un cadre naturaliste, la biologie est souvent mobilisée pour justifier une opposition stricte entre les sexes, comme si le genre découlait directement d'une nature biologique donnée. Les chromosomes, les gamètes, les gonades, les caractères sexuels primaires ou secondaires. La conférence d'hier soir, Faut-il déconstruire le sexe, avec Thierry Hoquet et Patricia Lemarchand, ont bien montré que c'était loin d'être évident. Donc, Descola montre que d'autres sociétés conçoivent les relations entre humains et non humains selon des ontologies différentes. Chez Descola, par exemple, on a 4 ontologies, le naturalisme, l'animisme, le totémisme et l'analogisme. Je ne vais me focaliser que sur les 2 premières. Le naturalisme, propre aux sociétés occidentales modernes, distingue radicalement nature et culture, alors que l'animisme considère que les non-humains sont considérés comme des êtres dotés d'une intériorité similaire aux humains. Les anthropologues du genre, comme Judith Butler, montrent que les catégories de masculin et de féminin ne sont pas universelles, mais varient selon les cultures et les époques. Et si on applique les ontologies de Descola à la question du genre, on peut imaginer que le naturalisme impose une distinction stricte entre hommes et femmes, en les ancrant dans des données biologiques prétendument objectives, alors qu'à l'inverse, un animisme du genre considérerait que les identités de genre sont fluides et que les distinctions entre humains et non humains, ou entre masculin et féminin, ne sont pas fixes, mais symboliques. Ainsi, en prolongeant la critique de Descola, on peut affirmer que la binarité du genre, loin d'être un fait de nature, est une construction propre à un certain mode de pensée occidental, qui pourrait être déconstruit en s'inspirant d'autres ontologies, et en s'inspirant également des Indiens. Cela ouvre la voie à une réflexion sur la diversité des expériences de genre dans différentes cultures et à une remise en question de l'idée que le genre serait fondé sur une base universelle et immuable. Parce que, qu'est-ce que l'universel ? Est-ce une norme transcendante des particularismes culturels, à l'instar des lois de la nature ? Ou pourrait-on le concevoir également comme la reconnaissance de la pluralité des cultures et des systèmes symboliques qui font de nous des êtres humains ? Sur cette question, nous avons peut-être à apprendre des Indiens. Je vous remercie de votre attention.